ngasisu mayamgidamak phungawari amamuk puduna laksari lawbirasi hundok piramlaba angang yamna pikhraba khungang amada lairaba matai manau palamme nupadu warem suduna matam manghanba pamuramde aduga nupidusu yamna talamme matai manau puksen tinnaramde thabakta loktanabana makhoi ani tattana khatnarame makhoi gi imung mathong hoba asum hengalakhi mamai thangda makhoi sara ani mapung phana saba phanglaktre macha nupi amaga nupa amaga thakpada makhoi amukka hena warame macha singgi aphotpa segai langai gi phi singbu ahanba sinbiba ngamdana leire wamallakpadagi makhogi sahi 13 surabi macha nupi dubu minai oina yonthokhrasira haina khanba horakle landona makhwang koire ngaksam yongna putharakpadagi yumda phamduna leiba ngamlaktrabada nupadu langphaida sen tanba satkhirame yumgi potlam pumnamak nupida insillamle langphai satkhiba nupado mapham kadaida leikrabano khangdana adum halakhidaba sahi pharakle katanbi mamadu sanaba tanba ngamsillaktabadagi macha singa punna sikhrasira khalakhi laikai sing meruk ani puduna macha singda sinaraga nupiduna hairakhi ibema ai atopa khun ama ani da satlaga hamai khara yenglukhige naupuaga seksinda leiramo ai yamna thuna halakani nakhoi ani da ahingda leiba kirabadi awangi nata kauraga tuminnau mamadu segairaba lubak amada hamai khara haplaga satkhre mamagi matung ingani haina ningai tawkhiba sahi taruki mawpua machina kanna themhauki numit nini haukhre mama halaktrabada sahi nauribi nupi machado yamna langtaknarame mapagi wadi makhoi kawkhrabagumbane mamana thanamba sengloikhibadagi machani chara hele humni suba numidangdi nupi machaduna laikai cheng puba chatlingaida numidangi sak thongba thengdokre mokpwabu phamungda sumduna tumhallaga uchinna chinna sak thongbadi loire angang hawdoklaga sanaba thaurang tawrakpada nupi machadugi pukningda akiba ama phawraklame ma mapan thoktuna awangi mata kaurame ho ita numidangda mi kawbada ho hainadi haibasi madi khangjadabane amuksu kaurame ho ita nangbu tarabaro hau kari haibano matana khumlakhi ita ipwa khoi ani tangaire nungaitre khara lemin silao moi thapsu naise nupi machaduna haikhi hoi lake matana harauna khumlakhi machena angangbu mamit singhanaba hotnaringaida thong thilakpa tare mahak harauna thong hangdoklame is pangkhok endemna saba taringama makhut yena pairaga oi thangba makhut puna leimaida soro singduna nupi macha ama sanglakle nupi du sagon hidak amasung kabo kang mapan manada silakhi magi langtrik langlaba mamit amadi tumlaba mana ubada yumbu angang aniyado kibana nikre adubu nupi macha aduna hairame ita law saksamin nasi lauksing leibi nupi machani akiba amadi singnaba utlubada afaba oiroi lai khusang bina mata saraga lakhrabani haiba mahak khangkhre kari upai tauraga mabu themlaga nanthoksigge khalamme lai khusang bisu saluk mapana phamba yaurare angang nupa machado kibana thak niktuna sak huppangamdana leirambada machina themlaga pizarame ita saba haurasi nupi machaduna hairame lai khusang bigi sanglaba makhutna laukhatkiba sak en sangdo amukna mamitta amukna manakungda kit namsinkhre aduga karigumbada manatonda su namsille morok metpa mayam ama mamitta namsillubadagi sabana khangba ngamdraba lai khusang bina ising haiduna mamit uisinduna laikre tanja sida machina mawpwabu pairaga maning thong hangduktuna selaklame nupi machaduna
nakna leiba yum amada sensinduna thong hangdoknaba haizarui magi khonjen khangdraba yumbuna sengsak niba laklibani khanduna thong hangdokpiraktre upai leitraba angang ani ado amamba ahingduda khungang aduda sangjafam leiraroi khalakpadagi athapa khunnamada tamna selaklame somdana lai khusangbi pukhri da sattuna mamit isingna samthokpada matam yamna sangkhi mit chaba khara phaduna yamna sauna yumda sensilame angang ani hatoklage haiba wakhanni angang ani mak leiramdrabada ma manam namduna tanaraklame lona khun yauba lambida makut ani singduna selakhi sorta phet honduna selakhi ba angang ani khungi mata yum amada thong thinduna hangdokpinaba haizarui kadaidagi chakniba lamja sarama cha singno haina sairaga tanthokpirakle thangnaba yum amada amuk haizarui maduna hena sathirakle upai leitraba angang anido sangon amada sangduna sansingi marakta lotuna leirame lai khusang manam namduna sangon aduda sensilakpada sallaba anina waithukre lai khusang bido pakhatuna senkre maningamdana yamna sakna sumna sonkhi nangko tako tak lai khadang tak tharai minamna hare namu sori langda thure nongan baga machena mopwabu puduna khulakta mamagi khongul lirame thengnaba mi khuding makta mamabu urambra haina hangjarame khangi urami haiba kanasu yaukhidre makhoi saklaman badagi pukrigi sing thakpa toire wabana chatsi haiba yadraba mopwabu machina puduna purame lambida lakpa nupi amada makhoina handaksu hangki imahan aikhoigi ima uramra kanana mano kaidauba satkibano aikhoigi imado hamai yonba satkibane aduna ma oireko law magi leifam takpige hana ising pun ahum si soklamkho nupi macha aduna turiendagi yamna wana ising pun ahum sokluraba matungda mamagi leifam takpina ba haijarame maduda nupi duna hairakhi sarahe nama angaubidubu aigi phigaida yeptuna thamgadra chalo kana dano hangluro nupi machado kap tuna mopwabu puraga laklamme makhoina inkhonda thabak surambi nupi amagi manakta sangsinduna amuksu hanglui indon aikhoigi ima hamayon bidu ubibra magi leifam khanglabadi khara takpiyu nakhoi magi macha oireko hoi takpige phauli khai amatang hana suramkho asumna nupiduna minungsi leiba saraduna hairakhi humang tattana phauli khai ama suba loiraba tungda nupi macha aduna mamagi leifam takpiyo hairame adubu yamna nungsi haitana yumbu nupi aduna laurakhi ha kari haiba namabu leigum aigi sumang asida thetpra satlo nasak singdu yengningde asumna minaigum thabak suhan laga takpini hairaga tanthok pirakpa yum masing yamle nupi macha adu wabana makhong thangninglattre sak sage haina ningai tawriba mopwabu thembada masa lamdaba sabagi wani kanagumbana pirakpa saklem saka khara saduna angang anido mama mapa thibada khun manga lalakle saklaman badagi khajiktang pijabiyo haijanaba angang ani hangoi na yum amada sanglamme sumanga napi phoiduna leiramba nupi amana makhoida yenglakhi nupi dugi masak ubada angang nupa macha aduna ima leire hairaga harauna sensinki nupi macha adusu kaptuna hairame ima karigino nangna yumda halaktriba aikhoigi awaba khangdrabra nupi du tingak mangak yengduna leplamme matamduda imungdagi tholakpa nupa amana laurakhi he nupi makhoisi kanagi angangno nang nahandi nacha amattasu leite haidaine ai makhoibu khangde acha thakhara phangnaba aibu mama male hairiba jatne nupiduna khumlamme adudi tanthokho nupaduna sayama pairaga sensil lakhi se nangna ngamdrabadi ai tauge
Angang ani kanbinaba mamagi khwangda china kolame. Adubu mamaduna makhoigi sayeng nama paiduna singlaga thongan wangmada inthoklame. Nupa machado ima kauraga leimaida tharo onduna kaplame. Nupidu hanna phau yenglamdana konthunglon sillaga sangkhre. Upai leitrabi machina mawpuabu chingduna purame. Mamana yum panduna lehauba yum madu yengduna machin mawpua kaplaga laki. Angang ani atupa khunnama yaurakle. Makhoina nupa ama khongban tawduna leiramba urame. Magi masak yenglaga nupi machaduna paba nang aikhoigi pabani haina makhut paiduna singlui. Yamna nakna samban marumda kon phengduna leiramba nupi amana sauna hairakhi. He nupa nangna aibu lauramdaida nacha amatta leite haina wasakhibadai. Makhoisi kanagi machano. Nupa aduna noklaga khumki. Hera sakniba angang singi tat patpu nang ngasida uribra. Haujik aina phuraga tankige yengose. Fattaba nupa aduna machasingbu wasana set kallaga talakhi. Angang anidu kap tuna chelakle. Aduga nupi macha aduna yamna thamoi sokna khumlame. Oh, aikhoigi ima pabasidi anauba mawa anauba matuna macha aikhoidagi yamna hena lumkhraboireko. Atopa khunnama yorakpada angang ani yum mamada sangduna sak nirame. Yumbu matai manauna makhoibu chaklem khara pijare. Adugi tungda minai oina loksillage khanduna angang anigi pangan sang yenglame. Machida phawli khayama sunaba pirame. Aduga mawpada nungama yumthaklana langwo hairame. Machidi irai laina phawdu suba loikhi. Nupa machadudi nung hanna langi. Yum lanba ngamdana hekta nantharakhi. Mamai thangdadi angangdu wamanbana leimaida turame. Machibuna minai oina loksinkhre. Mawpuabudi kanapham leiroi haiduna yumbu singna inthokpirakhi. Kainaramdaida angang aniyado konaduna kapminnarame. Makhoigi awabadu ubada yumbu nupigi thamoi khara pethoraktuna nupi machaduna haiba wafam mama yabire. Madudi makhoyani marakta unnabadi yahanbiyo haiba asini. Machigi pauktak matung inna nupa machado thapna khaksa thoklamde. Mahak ahing yenakha natraga sangoida yareklame. Yumbuna sanaba tamlakpa sak saruktagi tangkhai amamam khaklaga lana phajana yomlaga machina ukada yeplaga thamki. Madu charaga mawpuadu hingnaba hotnarame. Matam kharagi tungdadi magi leifam ukrong amada oikhi. Sahi ama wana haukraba tungda nupa machado machidagi lapthokre. Ma umang wamangda sattuna uhai wahai thiraga hingnaba hotnakre. Machidi mawpuagi khanbada nongmata sukaptana lienba ngamkhide. Matam sangna machin mawpua unakhidre. Haujikti machidu leisabi pharakhrabane. Nongmadi manai aniga loinana phajaraba sagon gari tongduna pakhang macha ama minai leisabigi yumda laklame. Turiendagi ising soklaga karakpi leisabibu ubada pakhang machadu kaplame. Ngaihak ngaksa narurabasu leisabina mawpuagi masak khangba thuki masu kablakhi. Nungsirabi ichemhan haujikti ai nangbu lawba laklabane. Aikhoigi yumda nungaina leirurasi mawpuana hairame. Yumbuda mawpuana sana machet manga piduna minai kohallaba tungda machibu sagon garida poraklame. Mawpuagi yum yorakpada leisabidu mang oina khalame. Konunga chap manakre. Achauba chekpanna koisinba phura dolan singado. Sanana mayum kaba lupana maphen oibagum sit nalame. Thongakpa anina lepliba thongganda achauba samuani mayoknana yathinnari. Karino tawbiriba sibu ibungo aidi mangum khallene. Machina hairame. Ngakpigano iche isona aibu thaujanbibagi warido ai lijage. Mawpuana khumlakhi. Adudagi warido asumna lirame. Nongma chingkhong umang amada nupa machadu uhai thirame. Yong singi sanafam oirambana uhai amattasu phangba ngamdana ma asum chatkhi.
मा वामनबना सिंगी लैराय अमदा ngaduna phamlure anakpada mana makhun nama urame adudagi mana sangsinduna yenglame manungdu yamna lawi ihang hangi surung malame manungda kari karino arangba pot kharasu leiba uki angangna sayama paiduna akhuba makhundu launa hogaiki aduga ma akiba pumba thadoktuna manungda sangki madu matam mamada lamhui singi mayum oiramba chani manungda makhan mathengi pot yamna leiramle madugi marakta mani muktagi khawamaga sanagi khawamaga leiramle madugi mapandagi mahak ningthauga manana ina khunba mi ama oirakhibani wari asi tabadagi machigi angakpa amasung singnaba kokhirame ahawa thum saduna minai singna seba tauduna phajaba phiron amasung sana lupana leitinglaba matamdadi machido hainingai leitana phajarabi haibadu oire mahaki phajabagi wari leikai sinba thungna sandokre mamai thangdadi ningthauna machanupa yubraski damak mamo oina haijarare waroi pot porakpa numitta mawpwana naknaba khun taragi miyam hupna bardan tauduna usop sakle nama khanglame hauraba mathelukoi kayagi mathakta dakhinadi masa masana sariba pukham tengot sing amadi ising thaknaba khuzai katkhi pelaba miyamna yai phamangon piram laga hannaba thaurangda leinakhre atithi miyambu thongan phawba thindok luraba machin mawpwana lamja wangmagi lampakta usoki lukha khundok phamda sarem sagum khunduna sariba nupa amaga nupi amaga urame makhoyani huisinga sagum munnari makhoyge mataudu ubada mawpwana asengba sakluk pinaba kauge taubada machina khamki kaurugano nangna makhoygi masak kaukkhrabasu aidi khangli machina minai sing thaduna lukha khullaga sariba nupa amadi nupi animak maphamduda amuk hanna laktanaba tanthok hankhirame makhoi anidu tongan tongan balambida thapna adum sathirame atanba singi sakthung lairabani makhoidi sakhatpagi khurauni machabu miraiba achauba papni papi singi sakthung asibani